man banta kerina kekelengen kami Mamre, i ja pe kita, meriah ukurta jumpa ka kita i bas PA Mamrenta enda. Janah arapken kami maka tetap Dibata si masu-masu kita kerinana. I bas wari enda si jadi bahan PA Mamrenta ibuat i bas Ulangen 31, ayat 1 seh kari 8, tapi sope kita nguratisa mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto-ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan i bas paksa enda. Jumpa ka kami i bas PA Mamre kami. Arapken kami makana Kam tetap si nampati kami i bas kami ngorati KataNdu si badia. Segelah tetaplah tambah gegeh kiniteken kami, pengangkan kami kerna KataNdu. Enda me kami Bapa reh kami arah AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Ulangen 31 ayat 1 seh 8 bagenda kata Dibata. Iterusken Musa ngerana man bangsa Israel, nina, "Enggo 120 tahun umurku, e maka lanai bo aku ngasup jadi pemimpinndu. Tambah si e, Tuhan pe enggo ngataken man bangku, maka labo banci kukepari Lau Jordan enda. Tuhan Dibatandu jine erdalan arah lebendu, engkernepken bangsa-bangsa si tading i jah, maka kam banci ngiani negeri e. Josua me jadi pemimpinndu, sue ras si ikataken Tuhan. Tuhan kernepken kerina bangsa-bangsa e, bali ras penaluken Sihon ras Og, raja bangsa Amori, dingen kernepken negerina. Tuhan ngendesken bangsa-bangsa e ku bas tanndu ras arus maka payo kal bagi si enggo kukataken man bandu e, perbahanenndu man bangsa-bangsa e. Tetapkenlah ukurndu janah teklah, ola kam mbiar man bana. Tuhan Dibatandu kap si ngarak-ngarak kam, la kam juru ibahanNa, ras la kam itadingkenNa. La ia kenca bage idilo Musa si Josua nina man bana, "I lebe-lebe bangsa Israel, tetapkenlah ukurndu, janah teklah. Kam me si mabai bangsa enda guna ndatken negeri si padanken Tuhan man nini-ninina. Tuhan kap si mabai kam ras si nemani kam, la kam juru ibahanNa, la kam itadingkenNa, e maka ola bene ukurndu, ola mbiar." Kekelengen kami Mamre kerinana, i bas wari enda si jadi tema PA Mamre, Tuhan si mabai ras si nemani kam. Sinibaba ku bas tujun, meteh si terpilih sebagai pengurus Mamre e me pilihan Tuhan, ndalanken tanggung jawab selaku pengurus Mamre. Adi ndai siidah kai si lakuken Musa sebagai pimpinan besar yang sudah memimpin bangsa Israel ndarat i bas taneh Mesir menuju taneh Kanaan, nina, makana enggo 120 tahun umurku, e maka lanai bo aku ngasup jadi pemimpinndu. Kekelengen ni Dibata, dari ayat 1 seh ayat 6 enda, teridah i jenda bahwa Musa sebagai pimpinan bangsa Israel ngatakensa makana, "Aku i tengah-tengah kegeluhenku rikutken umurku." Bage pe nandangi perkataan Dibata man bangku, si labo banci kukepari Lau Jordan enda. E maka nina, segelah ia ngendesken dahin e nandangi Josua. Kekelengen ni Dibata, kuakap dah kam, adina siidah uga perdalanen ketangkuhen Musa di dalam memimpin bangsa Israel sungguh luar biasa. Ertina, uga pe keadaan bangsa e sepanjang perjalanan, Musa sebagai pimpinan, dia sungguh sangat tangguh di dalam memimpin, mengembalakan bangsa Israel. Tentu ketika Musa ngatakensa bahwa dengan keadaan umurna si enggo metua, adi bahasa Indonesiana ngatakensa, "Aku tidak dapat giat lagi," ertina lanai bagi si gelgel kal gegehku. Kuakap dah kam adi e pemimpin yang luar biasa, berkarisma tangguh. Si man pimpinen e pe kerinana si ersura-sura gelahna, adi banci, ula min guna nadingken kepemimpinenna. Tapi yang kita lihat di dalam diri Musa adalah bahwa sebagai pimpinan hebat, ia menyadari akan kelemahen si enggo lit i bas dirina. Menyadari bahwa ia lanai bagi si gelgel gegehna ras tangguhna. E maka nina kekelengen ni Dibata, "E maka kam banci ngiani negeri e, Josua me jadi pemimpinndu, sue ras si ikataken Tuhan." Ia nangkuhken Josua menjadi penggantina. Ini adalah adi genduari e sikataken, e me pergantian kepengurusan. Adi sibaba ku bas keadaanta genduari enda. Kepengurusan dari Musa ke Josua. Uga kam kerina kekelengen kami sebagai Mamre. Adina ketika bas tengah-tengah kegeluhenndu, kam dipilih untuk menggantikan kepengurusan di depanndu. Banci jadi lit kebiaren, banci jadi lit kearun, banci jadi kekurangpercayaan akan orang yang kita pimpin, uga nge kari adi ia si mimpinsa. Tetapi menarik sekali perkataan-perkataan kalimat yang diucapkan Musa nandangi bangsa Israel. Si jadi pesanna adalah, terusken i bas kam memasuki tanah Kanaan. Janah nina Tuhan ngendesken bangsa-bangsa e ku bas tanndu, ras arus maka payo kal bagi si enggo kukataken man bandu e, perbahanenndu man bangsa-bangsa e. Tetapkenlah ukurndu janah teklah, ola kam mbiar man bana, Tuhan Dibatandu si ngarak-ngarak kam. Ertina kekelengen ni Dibata sebagai bangsa Israel yang dipimpin, Musa menetapken ukurna. Maka nina Tuhan ngendesken bangsa e ku bas tanndu, arus maka payo bagi si kukataken man bandu, tetapkenlah ukurndu janah teklah, ola mbiar. Erkiteken bangsa Kanaan adalah bangsa yang besar. Tetapi Musa sebagai pimpinan terlebih dahulu menguatkan bangsa Israel si memasuki tanah Kanaan. Bage ka pe Musa menguatkan Josua sebagai penggantina, nina i jenda bas ayat si pituken. Tetapkenlah ukurndu janah teklah. Kam me si mabai bangsa enda guna ndatken negeri si padanken Tuhan man nini-nininta. Tuhan kap si mabai kam ras nemani kam. Artina kekelengen ni Dibata, mungkin saja awalna Josua masih dalam rasa takut untuk memimpin bangsa Israel. Tetapi Musa netapkenca, "Tetapkenlah ukurndu, janah teklah, kam me si mabai bangsa enda guna ndatken negeri si padanken Tuhan." Dia sungguh sangat menguatkan Josua sebagai penggantina. Ini menarik sekali. Engkai maka bage? Kekelengen ni Dibata. Sebenarnya keberhasilan dalam satu organisasi adalah dari kepengurusan yang terdahulu kepada kepengurusan periode berikutnya. Tetapi kepengurusan e, dalam pemilihan e, ada penguatan yang diberikan. Penguatan datangnya dari orang terdahulu kepada si periode berikutnya. Ertina la lit i je sikap untuk membanggakan diri, "Aku lebih hebat dan kamu tolong ikutkan aku," lang. Tetapi justru menguatkan. Musa, Josua sangat mengetahui akan karisma Musa. Tetapi Musa justru menguatkan Josua, "Kam nge babai bangsa enda. Ola mbiar, tetapken ukurndu, Dibata ras kam." Ini luar biasa begitu. Artinya bahwa siapapun yang menjadi pengurus, dia pasti akan begitu percaya diri ketika ada motivasi, dorongan si mempercayaken tugas e man bana. Ertina dah kam lanai ia ragu erkiteken ada dukungan dari pengurus yang terlebih dahulu kepada dia untuk menguatkan dia, untuk menopang dia, bukan nanti untuk merongrong dia ketika dia menjadi seorang pengurus. Em si erbahanca maju dalam satu organisasi, ketika regenerasi kepengurusan itu tetap ada biak yang baik, saling mendukung supaya kepengurusan yang baru itu juga percaya diri di dalam menjalankan tugasnya. Bage ka pe kekelengen ni Dibata, Josua sebagai pengurus yang baru dalam memimpin bangsa Israel. Adi siidah i bas kitab Keluaren, ya, di situ dia juga senantiasa menyerahkan dirinya, memohon bimbingan kepada Allah supaya mampu untuk memimpin bangsa Israel. Adi siidah sampai akhir hidupnya, dia selalu bersekutu dengan Tuhan. Ertina kekelengen ni Dibata sebagai pengurus yang baru, kiranya juga tetap bersekutu ras Tuhan dingen tetap ka pe berteman ras pengurus si lama. Ertina lit tetap penggurun nandangi pengurus si lama, guna banci membawa, memimpin akan kepengurusan Mamre. Adi siidah jenda bangsa Israel memang tidak ada memberikan kata respon, tetapi dalam Keluaran itu ada respon bangsa Israel terhadap Yosua. Bangsa Israel menetapken ukur Josua guna memimpin ia. Uga kam Mamre kerinana. Ketika kari terpilih pengurus Mamre yang baru, kirana kerina Mamre mendukung kepengurusan yang baru e. Segelah alu bage kepengurusan si terpilih e pagi, tetap ukurna, meriah ukurna, janah memang banyak yang mendukungsa, melala si mendorong ia erbahanca perdalanen organisasi Mamre erdalan alu mehuli. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ning kami bas kataNdu si enggo dengkehken kami, Tuhan. Sampati kami tengah-tengah geluh kami untuk saling mendukung satu dengan yang lain, terlebih dalam kepengurusan Mamre. Segelah tuhu-tuhu, Tuhan, dalam segala kelemahan itu akan disempurnakan, labo jadi rongrongan si erbahanca, Tuhan, terjadi ketidakpercayaan diri. E maka Bapa, kerina kami terlebih Mamre, mari sampati ia terlebih di dalam memilih kepengurusanna i bas piga-piga bulan si reh enda, segelah banci terpilih kepengurusan yang baru, kepengurusan yang takut akan Tuhan. Enda me si jadi pertoton kami, reh kami anakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.